Kadom thon marletum pasi pinige letum Manipur along rialam me pailetum chethan ponsena athe pipon ma protang te hala dak non malom suluk sodak kamarlo dak insam se pilang pinianian same letum lang namlo pong te command tu pen se chenglo pong te 2023 aning kan pen labang soron ge cheng ke piniani same jujelang hala dai tum thek polong ji bang pharohini so se tum ke pranam elo la pen ke ha e ahem arit kana hokdun sitami letum bang phokep rane bang suri phokep rane kep 58000 anthak thakke dolo posili tum penanga report long ke long pon lahan lo lasi kopi alam ben sila bang so aron ke cheng lo ma bang teli tum kadoko vesami chini ji je hala da mitia khai tum phan sitami tribal people polam lo athela da ke tribal ke koma tum ma bang te bc ke da ke do kuki do naga do selang tum phan si tribal pulo lapen ke mitia khai tum ke plan so pulo lang tum phan bang ke st bang ke schedule tribe bang ke pipon pedalo lasi labang so pena jok la tum sitami chehang lo jeni tum sitami aphai jum bom lo lapen kini thuma dimalong ama sitami ni tum thang long le me thang along ri long ma sitami non ke long le ke nam nun je phanda jak kong ave me pen me thang identity me thang culture ka duk ave saming bo bom lo pena jok chehang lo lapen la tum phan people po hulo ama se hapu Kuki tum pena bang sami chedon on de athe pi ponoma bong te la tum phan jong si pidelo pro tang te ke thek re sami la tum sinang ong lapen ke tangka maha punon la tum sinang ong mitia tum sinang ong pupen matha ma se phia bang ke che protest dut lo chedon on thek kali bong te ni tuma long le phelang se sami nang nam don lapo nang chirai pi lapo athe pi pon ma bong te mitia tum ke la tum ke plan area se dot chot lapen king long a jo ke lang tum ke long le ai hai ke nam dun che ja kong sitami ave asi mo lang tum jong se stp lo pong te long le ka tu ka ve same nang chirai dun at po palam lo asi ja kong lapen long le lamang jui lo amara phia bang ke protest so ka protest bang a phiong ingdang ong la phia bang ron thi thuri thuplu sel bang soron ka chi thulong pen open same pulo bang pharohini la pen suri tum ke ahemarit na hoklo lalo la si no na bang ke kupisi kang dang iloma protang te ilitum thek ponong ji keram tangar ni Bisnupur along hadak roket putapu penangan long ke penangan dim long ke roket missile putapu penangan dim ke bom setami pu selabang so paklo lo sumar bahai ni abang pranam juilo la pen apai bang samyaring hu sop piklo pusipu lasi hala bang so ke paklo ke au sumar tum make jang api se sumara dai awi pinatum aprandam nang lo labang so pena jok se hadagara tum thur pung alang tum che song lo government na phan sitame la pena jok hala da ka protest bang apiong a hearing tang ong ka protest bang lead ong lo la pena phia bang ke central force atum sitame khang on edelo aphi ko pc claim lo ma pong telang tum hele ap nang kok lo la bang so hele ki ap long same bang proxy bang ka pranam juilo lase bang proxy thilo ra phi sitame halada kache song bang ton telang la bang so pena jok aphia bang ke curfew impose delo hada mobile internet ka duk westame shutdown lablo setame penangan atum ke ka protest ya ning ke hang atum ke bar atum same tolang posipu police atum pen penangan atum phan ke nepon lo lalo lase ladak penangan atum ke government aphan ke criticize sitame dolo athe pipot ma blorang te kedam tang arni pen ko anlo ne hadak osomara tuma pran ke dam solo tum phan ka chenek labang solam klang piklo setame prime minister bang ke insam ri pusi penang ana tum pen opposition no men setame criticize lo je manipur along hadak me ke choyer set prung set lo pran ke dam ko ane american hok ane setame prime minister asap so setame manipur putha kalam ning je la penching wai tang tum te pusipu setame alang tum me thanga propaganda phanu bong te alang tum ning je pusipu opposition atum pen non het jong rahul gandhi pen setame criticize ponlang je kopiloma plotang te non het jong je women reservation bill 33% je solo tum han reserve nang je la pen ke lanchot tagali delimitation pachera ponlok abang so bill along congress atum hanang e kham khedun bo pura national media long mate national channel long se alang tum paklang ham setame manipur along me ke cho apran ke dam alam mang ke ithe taning je he setame la dak solo phande ke khang kali solo reservation ke khang kali limitation phane khang chodan ta posipo lase penang criticize ponlo opposition atum ben sitame
เทปีปอนมาบองแต่ยี่ตุมเกดามตางนี่เป็นสามีผู้ปนเจ้าแค่ให้ราหุลกันที่เกนี่ตุมแก women reservation อพันเลยนี่ตุมแกแกแข่งกันลีบสินี่ตุมฮาลา2023 bill แกปปัสตังโลแกฮาลาอันตะจอกโลแต่ไม่นอนบางแก delimitation against possible เซตามเมอลังตัวมีเดียเทงโนสิอันนิงหังอันนิงเจโล possible ลาเฮโลละสิละแกมณีปุระพุทธะโลละสินอนบางแกลิตุมการเบียงลง situation นะซับโซเชทันปอนเซนะการเบียงลงสิตามีเอลิตุมาลงอารมณ์กีบังนังแกลงกันโลก็พิโลมาโปรดังเตเกดามตางนี่เป็นดิตุมเทคปนงจีเจกับเปรย์ขายคุกกี้ขายตุมหันสิตามีสิทนี่ปีปอนโปปลัมเอลิตุมสามีจีนี่โลนเฮดองลิตุมChief Minister, sama Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang di Kuki pan la 125 Amendment Bill also implemented alang tuan Sydney Kuki pan PG balam te itu asila so putat ni tum jakas pena bangke itu kela ke tok te itu asema no ho bat side no along ta lam tabe side wise to get no ta reservation abe ini dak balam di dak Kuki ke le class constituency tribal SC OBC bukan tidak reservation di tamni Kuki Karbi Naga Khasi di masa bukan ke nok kalau nggak salah tak Khasi beleng Marori atau apa nanti bukan ke dah reservation KPB itu kok kecil dah macam itu lasi dah Karbi yang long kami nonton 125 amendment bill kalau tidak cuma Kuki yang bisa CPP pula bangke PG pula bang sipelan PG pula bangke lagi itu bangke kalau ini dia bangke cok chip jadi kalau ini dia pasti hasil lagi cok chip saya Karbi yang long autonomous council lapor itu along non-net territorial council itu 44 seat lepis kami ulah tak itu Karbi falan tu payment entire SC falan dulu lah pen reservation ke kaptek falan dulu itu dah tapi lasi pinangan organisation nom penel itom thek ponong lo Karbi yang long sitame alang tum pen kham khe don lo je ningkang samse la pen kachidon on de yang thek paklang lo thi pipon ma upload ang te alang litum pen pupon lo je non jong si la tuma phanjong si Sydney thik pidelo pong te la tuma phanjong si pidelo pong te mo anut ka preka tum sitame nang klang po anut ka preka khai tum sitame Karbi yang long ke do khai so tum an ke mo ke alang tum ke ni tuma nutin sitame Sydney nang pinangji upload ang te litum mat phan se ki pi po pose alang litum hin men sitame pupon lo la pen ke lan chot takali lang je litum Karbi yang long ke da ke tribal area la pen ke dak ma jok le alang tum election thurji ma jar le peneji ajara son le scheme le pi postame dak ke bank ke partiality ave pin lo je ke pangkhri pona ave pin lo la pen election le thurdunji sitame ma jok phan sitame ajakong pilo tribal satum han an ke dak de ku pi phan lon te Sydney reservation e pina helang ke polam sitame penang unorganization atum pen karjupon pado lalo la si labang so puthak sitame si pen lang dam lo pong te la ke government tuma chal puma thami me athe pi pon ma pong te Manipur long people se adak soluk sodak ma plotang te hala sitame lapang so chal lo je adak mite tum phan pene pipo palam lo ja kong pipo palam men se dak tame kru hak lo non ke le tum Karbi yang long sitame asona khai tum pena pachar bo ya bidi bang ke ribom ason se non bang nang klang lo athe non ke mon sab men se dolo Karbi yang long ke laso pena jok itum ke plang ge phinang dolo sitame nora bangke kapre ka khai tum pena pachar bo ya bidi sitame kiri ason si thek ponong posi penangan organization ma penangan atu amuni tum pen pupon kardom